Emhlabeni xa unephupha, when you have a dream uba into ohlekisa ebantwini, more especially unephupha lingafezeki. But okubalulekileyo xa unephupha lisebenzise, because mna I started to do acting 2009 ndiqala imayibuye, but i-problem endibe nayo throughout yonke le nto andifumananga mali. But into endivisa kamandi, abantwana kwi-organization yam batravelishile baya overseas, abanye bayifundele acting, azibabiza ngamagama bayazazi, yabo. Abanye baqala igruphu zabo, ibiyinto entle nje kum, because le talente yophuhlisa ndiyiphiwe nguThixo. Ngelinye ixesha wena uyufuna imali through le nto uyenzayo, kanti uThixo uyakwazi ukuvulela ingcango kwenye into. Mna uNkulunkulu uvule ingcango, ndifuna wena mntana uactayo, wena mntana uqala igruphu elokishini, cela undijonge emehlweni straight ndithethe nawe undive. Njengoba uvula le group, su-expect uba ngaba uzawubona uDenzel Washington, uzawubona oTyler Perry, uzawubona oThuso Mbedu, uzawubona the mega stars ezikuseHollywood and whoever. Mhlawumbi ungangafumani send kule nto yenzayo, into ebalulekileyo uzawufumana ii-opportunities ezizabutshintsha ubomi bam. Is what happened to me. Mna uThixo undenza ndanamandla ndafumana the great opportunities in life ukuthi ndiphile ubomi obungcono, futhi ndikwazi ukuhoya izidingo zam, ndikwazi ukunceda omnye umntu. Italente ayisisebenziseli ukuthi ndibhreke ngayo. Ndifuna ukuxelela mntana oselokishini eBlukombosi, noba usekhaya elitsha naxesha lakho, into endifuna ukuxelela yona iyi-one, ukuthi akekho umntana onetalente more than I have. Akekho umntana ophezu komhlaba onetalente njengam. Mna I'm capable to do anything. I'm capable to act. I'm capable to sing. I'm capable to dance. I'm capable to direct. Me, I'm a motivational speaker. Yonke into esengqondweni yakho that you can think of, I am. But I'm humbled. Anaxesha loba ngaba ndenza malini, ndenza ntoni, phi nabani, anaxesha lokwenza imali kwi-acting. Andiyilambelanga imali acting, into endiyilambeleyo ukuthi wena ngohlangana nam ube nencwadi yakho oyibhalileyo, into efunwa ndim, because uThixo he-open doors for me for other things. Ndicela le video ibe sisifundo kuwe. Le video ndifuna uyithathe uyibeke kwesifubeni uyithande. Ndicela qho xa uvuka ekuseni, wena mntu uvula igroup, masekeni uvula igroup elokishini for imali, because uThixo xa unceda abanye abantu obvious uThixo uza kunceda. Mna I've been approached zi-big companies zindinika umsebenzi, I've been approached zi-NPOs. There's a lot of things abantu benzamela imisebenzi because they see my talent. I appreciate all those people, because the reason why I reject those offer the right kule ndawo ndikuyo, and is rejecting because I don't appreciate, but it is rejectile because the right kule ndawo ndikuyo. Maungazi ungacimba mna I never got the opportunities. I've got a lot of opportunities that they can make me millions of rent, because don't be mistaken ukuthi mawusenza umculo act unceda abantu uThixo soza kubabala. Don't be stupid ucinge lonto. Into emele uyicinge into ukuthi noba andenzanga nesent, mna ndenzanga ne10 rand kwi-acting. I'm very proud for that, because indawo endikuyo ndikwindawo entle kakhulu, and andikhathali noba ndingafani ngenza i-acting zayenza ndide ndiyotshaba. I-acting nebhola nomculo zonke izinto endizenza zazenza ndide ndiyofa, because imali
othi ufuna uyenza, because uNkulunkulu singayenza into efanayo sonke kodwa soze siphumelele ngokufanayo. Mna ndenziwe ndayileri, zi-understand xa uvula igroup uyileri, vumela uba yileri, vumela uba yimet, vumela ukunyathelwa ngabantu. Mna abantu bazibuza, hayi mani lo bhuti kudala eyenza le nto akade ayendawo, and then abantu bandiquestionile with my integrity, and then some of them babona stupid out of me, but most yenu nina bandihlekayo aninazi into endinazo, and you'll never have what I have, and you will never have peace enhlizweni yami ngonceda abanye abantu. Wena usisidenge ufuna ukwenza imali, and then hayi I want to go to the Hollywood, and I see nabantu besithi mina elokishini andifuni, I don't want this thing yaselokishini, elokishini akho mali, I cannot do acting elokishini. Let me tell you, wena mntu ucinga ngolo hlobo Thixo uza kubetha, because italente yethu asinikelwanga ukuthi sithengise ngayo, sinikela ukuthi sincede abanye abantu, more especially wena ukwicala le-leadership. Ndiyafundisa because it's time ukuthi sifundisane elokishini, singaqhathani, sityisane ityhefu. Hayi mna italente awuyinikelwanga for, it's not a fluke ukuthi ukwazi uculisa abantwana, ube netalente ebold, ube nesipho, it's not a fluke. Sisebenzisa uThixo uza kublessa. Akekho umntwana oseBlukombosi or any man oseKhayelitsha is blessed than me. I repeat that, I'm blessed. Anything esengqondweni yami seyenzekile. If ndizibona ndise-America, I'm there because uThixo undenze ndane-capability ukuthi apho ndizibona khona, but le nto yenzeka uma uncekelela and abantu beyakuhleka, then your best will come out.